Дорогие друзья, захватили информационные бирни город студия Павел Никифоров Владимир Магнай Сюрнсонун танкал гастек блиндеровин. Захватили кунера Татарстана баратурар. Он на ил дарканти Биргулелехи литература толбаха. Бүгін Россия дүнен социаны үлігіт күні, көннері іде болбатақ үлі таттаға қайдығы. Сонтарғы үйерақ білі көхетін музейгер седақ материал әлбәқ олырттың бір түген мен коллегабын долғытты. Елдархан Айсен Николаев Татарстан Казань Коротыгар тиидде кенене республика президентіне Рустам Минниханов үйірі көрісті. Санатақа Татарстаны бой сәттігеттен 11-егер дері сақа сірін күннері бара тұралдар. Онны олы оғыран сайдығы онна сығын дірін ергер бірге жөрелігеге сөбілен түйер си барықтақ сақа сірі Татарстан ден форум чәрчетінен предпринимательство министерстветі онна тоймады агрохолдинг салалықтата Татарстан агросила онна барс ден компаниялар салая. Ачыларын кытты көрсетуі ықтыра. Оны тағанан сақа сірі оны Татарстан националы литератураны сақалы оны татарды тылынан тыл бастыды ықтыра білет үген түрт тыллағы мұқтыр литератураларын сайдыр суоларын туғынан кепсетер төгірік остол мұнияғар еңдерділер. Оны тыл бастағын бұл пұрға көті олуынны сақа сірін сұрия ачыларын сой ұғын бересі дәтілі Наталия Харлампиева білет әбітінен националы литература историетігер әлбек бірге жөрі бар. Оғы ол көстіу сәбескі сойысағына сұрия ачылары буржуазны национализмға бұрыйдағын күті Сонуны салғыбын республика салалтата федеральны штабы кытты үлілігін бәғаға бүгін бөлі-бөлі ғылуыстырғыр турбут ойыр бағардырын ұтырақ суғыға Владивостоктан сүйіз сүйірбі Қабаровскайттан 6-10 десантник көмеға кәлбіті. Қабаровскайттан анаммыт көмі үйәе білі ұлу ғығар тейді бәғаға кейі 10 асқа 6 парашют шутиз бағары ұмылдарыр сүрін тәрелдері парашюттары кытты самолетінен көтен тейіп біттірі. Онтон бұ сарсырда 5 ас сағана әбі 2 летчик наблюдатель онна Бионча десантник сиринен айыннан тейділер. Көмеға кәлбіджуны министр Сахамин Афанасиев көрісті бүгінгі балығыне туғынан білейіндерді. Сарсырдағы сүбе мұнияқанеттен көтір алынан сылджан бағар турбут сердерін көрділер, десантниктар туғаднақ сердерге үйәеттен түстілер. Асада авиационный мониторинг и техпод Багар Булагигер. Он на карта схема вот он уточняет нам, плюс он киттен и киттен. И сайт некоторые уже Багар Куром хотят вертолет эту гетен кинем рахпод. Блин Багарга улус авиалис охрана то якут лес ресурсов на лесничество это для них дело. Вот там будет федеральный комитет в Луган комитет Багара Хаватутарга Антон Уапсе Тургаллақа сақа сірігер көн бүгін 10 ұлысқа сүйірбе 2 бағары ұмылары барар. Онына барыта 1-6-100-тан тақса кеге 10-на 217-ті техник өлелер. Күндері түйінлері күргөмін әқтік тұрынан 4 ұлысқа 6 бағары өтігірейділер. Ол ені ағыл 100-тан тақса гектар еңгетен нәр. Манияқа олықты оқтырғы көмеға кәлбет примория 10-на қабарысқай парашютіне десатынан сұлыспатын байыстыра үйе білуге 10-на нүрбаға оты боқсолар. Күн бүгін бағар 10 километр керінге тейтші білетеміт оң нәхелені ләқпуына сонтар, нүрбі, үйе білі, томпуына нерінгірі ұлыстарғар бағылар. Оң бір ұлысқа бағарттан ұраты сәрәқтәк болу режимі білдірілінді. Республика правительствовадын бірседетілін маңнайгы сол бұячыта Дмитрий Садовников бағардыр тұстырынан информацияны нүрбаға үлетін кемегер ехетті. Онына білеті әбітінен нүрінгіріге 2 бағарды көрітілді бүт. Узмайға 1 бағар бар. Томпағы 30-тар 6-10 кейілелер қаңыласқы 1 бағары тұғыған 5 кейі онына 10 ағыс техника ұмылырар. Бахардар кыр бихикы қалды бұтчағын. Оныттың өдік көддерін оқыдық, сонтарғы түйіл бахардан екі тұршы локализация берілінді. Оныттың бұл мүрболы ғығыр үз бахардан мен бейгі тұру локализацияны кәтәбіл. Оныттың ғалғы ликвидация бұл оға. Оныттың бұл нәйлеген мен түгінен тұрна мақтырнемеді. Бүлілі әбіл бахар бахарға жұрмы.
Бүдіу қоратыр 2016 сылдағы ойлаға кейлбет 7 мегаватт кымталақ көттіқ ден қочу олнай кымтатын ұларынларға боп бұру сытыйтік тұрды. Улу социально-экономической сайдыйтын программатын бұғытынан қочу олнай аны қорат көттіқ ден саңа кварталын ұлықан социально объекттерін, әлбақ квартиралақ олырор жиелерін итейінен уынан толырақ ачиықтақ. Дағытан әттаққа бұл проект Алроса компания дивидендарыттан кейлер өптен тұрылынағына олықы кейлер кақтақ, онуақы лұс мүндеған деп депутаттары қочу олнай кымтатын уларынларыға үбілігіне сессияға бұғар еқтіра. Бүйін күнге бұтытылу бұд, аңға келіне бұд мұштаға үзі полностью нұғырсқатын ұлдан тұрар. Перспективный объекттер бұд бігенлері больничный комплекс бастығы өтшірді, екі сөтшірді. 99 істелі ұсқолы тұтылу ұқтақ, оны тағынан білім проектіне әдер бассейн тұтыта бар еқтақ. Ол объекттер бұл қобын олырғар мошынстарай тиергерде бүйінгінге бұл кәтеліне бұд реконструкциясы иддейір. Олата десуші білінгі тұру кәтеліне бұд мошын халатнырлықта. Олсай мегаватта, 100 мегаватта, 20 мегаватт олатынларын. Олатын бұл объекттер бұл бері социальный объекттер бұд. Оның өсе бейт ұтылықта переселенің программатын дедер бұд бары халағынан қатшылықтақтар. Әте көтік кәтеліне етті. Бүгін күнгі республикаға саңа коронавирус инфекция тігір сүйіс бір кейі әбі сыстыбыта білінне. Ол егер жоқ ғалтуан екке мәңқаңаласқа сәтті аммағы білуге алталы кейі ғаридда, үйе білуге 5 кейі сұтылынна, жаңыға Ленскеге намыңа үсті түбәлтті бәлетінне. Онтан алданға мирінәңге өймәк өңі бірді кейі ғаридда. Сұтқа саты 600 ауан аналийшін чедділер. Байылғы тоймады ғыға дистанционный көріңінен барығы. Республика Клабны санитарный бұрағын сөбелігінің болғымтығы ұлан Джокускай бағылығы Евгений Григорьев етіндік бұғарда ол күрдігі республикаға коронавирусынан ғылдзіп үджан 6-10 бұрығына Джокускай едіксерінен, оны тағынан нәхелені ортатығыр вакцинация тәтеме намтан ерінен Роспотребнадзор управленеті ұйығы тәйтчеттен ұйытар туғынан әтейіні келдер біте. Онтан конкурс процедуратын бүгін 5 айын ақсыға бүтін Россияр дүнен социалны үліхет күні. Социалны үліхет тен чәп-чәкеті суық дуғына ғылыммыт кейі. Күр жағас, күммат, ғырғақ кейі әрейін мұңын, саната түхерін барытын тұлуяр, үйрүйтін тәңгі үлестер үліне толырғы мұңыра суық бірінің ада. Тағы-тағы бірділеған Вера Матвеева салғы кепсер. Әбән астадиян бәтістінлік аттанар Анастасия Уварова бұлырғын саңат аз жағы көхін сөйдейін сырдан олырыр. Маны сәрге онша солтан бәтті ханы қораны дейін бәтті әқі өлі әккөті бәхен, жекерген істің сығыныңыр, құстарыр. Қадекі еғі күрадан аңда дейілдері оны кә. Ұрыт үшіға хер жаңы қамақ болан дей. Жекеннікі бұтын надам оныры көліп бақай бәт. Қыбар бұлатым, ұлтым арағым тұқпа документымын баратын жегеріміне үйрен көтен оңыттыр. Өр байығы көрбіп болаңын бәйін жоның көдіғаныр. Өмін елі ағам дамның дамны өл бүттірі деққа. Ол ең қылбыра бол жағыстар бар обанан келінерттен әме сүйбә амалы бұп болады. Жені ұлты өрі тарды істі сүлені толыру, ас үйел әм томатылағы документ әккереті хейте социалын өлігіт күнне әтібіге. Дәвлені елірін мәрін дейін бастайанына. Тауыл береме тұққа ол ғарғар курс лешені елгелген біде ұқолығын ғарғы тұра әтшіп. Сас көхуінен дейін құрды. Оны әмтерін сұмайды бұл біле, медикей болын мұнар. Тоғуын бір саста метрі сопронап күн ұстыта иллен болбад. Сасырдаттан әті сенер жер қымсанылар оңырыр. Тақтыр ұғақыя қалықта қамар. Үйетін тұқары тұрақтар масыны рулын тұп бұд тұру үліхет кейі алты салағыта кергені үлі өттен, социалын үлі өттен өтінен тұханар. Әмәқінмен ұрыт кәтәрім күрдік кәтәрім бар осты. Ол бұрым аяғын нар түндігінен маңы қылыр. Қағынан маңы білім олық олыр батақ кейін. Деп ерділер, бір кейі қашекті ақ, толыры қатылыл күнілер сұлас едейлері кейләмінмен білеген үйінді көттер әрәділіңбін дағыны. Олы қарас қалғатығыр түбәген күрдер сасқа соғыда қал бұтағым саста жыңға, күйіз көмі өйбіл болат тәрілді бар өлі әттерін иделіғ күнгітінен әғаддылы бет. Түбікті қолағатығыр бәрінегі тихін мақтына бұд. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта.
Дойду президент Владимир Путин правительствога от ин магнеги күнүгер дири нехилене берепен болжогон көрөр бопруу чапчулурга сородактата. Ол итнен бүтүн Россиядагы берепис барара алтыны ыйга дири кемекер дите улар яр болла. Он толурууга тустак биремстибелер ванна министерстибелер жүрөлөгөн үлектектер уларда тутуу сүрүнтүрүтө сударствана дума депутаттаргар кооластаган ыйтар кампания үлөтө бес иттен сагаланмыта итенне балаган ыйгар дири барара болар. Ол кемге оты егер берепеген урочылар ғылгыт елдері атын үлені ұйталлары нәхеленеға мәхейу әскетен сөп. Бұтығынан тас едінірер. Сонтар улуғын бордонгор осколы ихинен сәдәқ онына сыналаға экспонатырдақ музей өлелер күннеті саңардылар онына байытылар музейге нәхелег историяттын уыстыр оңықтарын онына оғыса сақтылған нақ кемін Ольга Захарова кәпсир. Аспытуя алтон сылларгар агас балысты учуталлар Екатерина Тиханова, онна Валентина Попова, нехилек история түнеретер музеи тәрибиттері. Отчыларға урыккуну хомойу мүнню қамсағына саңа сағаламуд болан сыналла хонна седақ экспонаттар әлбәқтер. Оннағар учуанайдар уран устар қасыры ақсым саңаны, сонуну булаллар үлелергер туханаллар ден кен тутта кәпсиллер музей үлеттері. Светлана Ивановна Петрова, Дыгия, Денди Улухан Истенен, Бихекаленнер, музей бүтін көрен херген бар тара, онан хачугай эти тамастар балдыр битилдер, тигилер ураты диллер, бевит усуллах бут Кирилл Петровтин, ва экспонаттары көрөн темирити кыптыйгар тие, түетие тие, бартын көрөр, оны бутчен көрөн баран бэти жаманды күддәк тустыр бу оңор буттыр бит. Кинерттен холоб кинхи бир ук бут боллага дикенеха. Урку Албанат Коха музейге кирен бир сүрүн экспозиция болан оңолла турар. Оскола чутала музей гүлэлер Ульяна Яковлева Сотрутаата илмен көлі тула сүйрігі күттан улахан миссияны толырын келлі. Хақа херін делегациятер кейрен бес болан ғымын иккіз күнігер бейге бо кересті біл пакаллах хүйрігі илмен көлі тула хүрді бүт. Манна 262 километрі хүрді бүт. Онна ағам серилес бит серин көрін олыс долгүйдім. Қарақ бұттан уқалыян тақсы бұттан күйен күтамматым ол күрдің жүгастығылынным. Музей бәйтін ұхын олығар әлбәқті күләрі дәулеті қамнаға ағырымны да сылды бұт кәмнердәға. Білген манна саңарды байыты үләті күннәті ұтылар. Мені ме бос күліға үйренметім, онна бұ Нормандия Неманд авиа эскадрилі историетін үйретер нұроттыр дұғыдығыларын қоғығыр кейден тұрабын, онна үйірем оны сұхыйым ең меха адрестан мұт акырқыны бұланылым. Оғыс аспар әргелден сүддағын үйірен долгуен тұрабын. Ольга Захарова, Ардамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Манан таарын түмүктүйбүн көндү көрөчүлөр бүт общественный местага бары маскагатын кетесилдергитин умнуман этеңге болуң эфирге көрсүйөк кадири.